Ta lamentabel ku esei ta sosodé, si e lokual ku nos a skucha, e investigashon ku hopi hende a skucha, e handelingennan ei ta, ya, nan ta kuestionabel. Bo ta lamentá ku un persona den poder por hasi esei i hasi esei, asumiendo ku ta ku nan por wòrdu pruebá tambe. Nos ta lamentá esei i pasei mi ta kier a tuma e pasonan korekto pa atendé ku e asuntu aki. Dus den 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 e situashon aki ya señor Becerril a haya su retiro komo komo ámtenar. I awor tin ku bringa esei den e ambtenarenzaak i tin e parti penal ta kanando. Dus mi ta kere internamente nos a tuma e pasonan ku tabata nesesario. I mi sa ku tin hopi diskushon polítiko over di esaki, pero mi ta haya ku ku e pasonan e nesesario a wòrdu tuma i awor aki e proseso ei ta kana i señor Besaril awor mester haya oportunidat pa defendé su mes, pero tur bo pone e responsabilidat di gobièrnu momento aki terminá ku el a haña su retiro komo komo ámtenar, e mester bai su kaminda legal i p'esei tambe mi no ke papia muchu over di e kaso inhoudelijk, so mi ta kere tambe e mester haña e oportunidat pa defendé su mes, ma komprendé ke ta bai den bezwaar kontra e landsbesluit i sigur lo e defendé su mes penalmente tambe. Mester duna e espasio pa esei, mi ta kere gobièrnu a hasi lo korekto di tuma e akshonnan i awor aki e proseso legal mester kana i ya esei mi ta kere ta e forma kon mester atendé ku esaki. E no ta den funshon mas, e no ta i ora ei e ta nos lo wak kiko e resultado ta den den e sistema hudisial.